Naomi group te in kum sang mi som mi panga chunga ko ran me che in khom tam ber loman le zai poi in ti sia ka loman pakhat na lom tura helai huna local song te la li sa krista mingin chi bai ka bu ko fe chewani mo in ni a hian na ro pui ka tia hetiang ang loman lutak mấy cái ne group Naomi group ten kan han la thei hi kan thiam wang te kan fin wang te kan thei wang te ani hau lawang ti kha ni karinga pathian khongai na kan chan wang liao nin ka ya wo in ni a hian dam na te pathian in min pe a hristel na te min pe a in khom te po in khom tai mak na te min pe a pathian biak chak na thin lung te min nei ti ra tin zai pol ni se kan o te cha moi ber hang lawang ma se ngun da in tha sai ngai tharu a min som sa ka kan o nei chun te pathian tan kan thei to kin thatem ngai takin hla kan zera pathian kan faka pathian in he din huna hian min swai thleng ni in ka sha wo in ni a hian pathian hne na lom thu kan soimol hi apoi mo in ka sha kan zawa hian pathian hne na hian lom thu soimol molila ti kha ti kan soi ma sa duatin ti tu na kan leader in an soyang han gum alo thara hei kum thar kum bul kan mang trana mei chen khom chu voi ni vel voi ni kan in khom to a chu ta chuan atam ber kan ni phari lawa amai ro chu kum bul te kan mang chawa ti kan aya tam group ni velan omin ka sia ka ta khan kan po ni sela hei kum bul kan trana kumina chuan ni kum aya in khoma te po thane mai turin in was sa ina tha in ka sia ko san me chia in central ko san me chia in tu le fa te pathian bia kina swai tam ti te kha kan opui ni kha so wa chuan in nau pang te kan tu le kan fa te swai war le swai lila ti kan theya ni dam na kan le hot chuan kan dam hot chuan ko san me chen khom za na chuan than lem han ngai le swai lila oi mo le in ka ya tin ni man za na kan committee kan bu fai tham te po kha kan soi kha tha kha kan ti ka sa tlem te kan se na soi le na kan le lo mi dang te pon soi du he nga